On sait qu'il y a certains médicaments quand même qui sont très bien pour les poumons. Alors, par exemple, je sais qu'il y a une plante très commune, on appelle le mûrier. Alors, ces jeunes feuilles sont très bien lorsqu'on a la toux, parce que ça aide à l'épanouissement des poumons. Ou bien même, tu peux faire un petit thé que tu as le matin, 1 ou 2 feuilles, tu mets ça dans l'eau chaude, tu peux même ajouter un peu de menthe, si tu veux, ou bien un peu de citron. C'est très bon pour la toux. Alors, à part les mûriers, il y a aussi ce qu'on appelle les périopropres. Les périopropres, ça pousse facilement partout. En Afrique, j'en ai vu partout. En Europe aussi, il y en a beaucoup. Alors, les périopropres, non seulement ces feuilles, mais aussi les graines. Donc, on peut même utiliser les feuilles, une feuille avec 2 ou 3 feuilles de mûrier. On met dans l'eau chaude avec un peu de menthe ou bien un peu de citron. Alors ça va te donner un thé que tu peux prendre si tu as la toux. Parce qu'il y a des toux où on a beaucoup de crachats. Bon, dans ce cas, on peut utiliser la poire mélangée avec d'autres. Parce que la poire joue beaucoup sur l'estomac et la rate en médecine traditionnelle. Et ça peut aider à diminuer les crachats.